Тӗллевсем уҫӑмлӑ. Паян Правительство ҫуртӗнче республика шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ проектсене тишкерчӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енре чылай ӗҫ тумалла. Умра вун-вун проект. Вӗсене хута ярас тесен пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Федераци центрӗ регионти пуҫарусене шута илме хатӗр. Хамӑр продукцие чикӗ леш енне ытларах ӑсатма шутлаҫҫӗ малашне. Чӑваш Енре 300 ытла предприяти ку енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлесшӗн. Цифра экономикине те аталантармалла. Регионсене АСИ корпораци пулӑшӗ. Вӑл ку енӗпе нумаях пулмасть ятарлӑ конкурс хута янӑ. Проектсене Чӑваш Енрен те тӑратӗҫ. Ҫитес ултӑ ҫулта мӗн тумаллине Сочи хулинче иртнӗ форумра та калаҫнӑччӗ. Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев шкулсен шутне ӳстерес, ҫӗнӗ ҫулсем хута ярас тата вӗсене юсас пирки сӑмах пуҫарнӑччӗ. Наци проекчӗсем регионсенче мӗнле пурнӑҫланса пынине ҫӗршыв Правительстви сӑнаса тӗрӗслесех тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.